mbere ari kunyereka neza ingeri igitoro kiriko kiribwa kuko cibigwa mu reka je ndabereke ubu ndazi yuko aba bantu bitwa rero babandi babakire b'abanyamahera muri gihe mubona bijya biduga vyiza bihagarara mw'ibarabara bose bafise amasitoko. Vyiza kuri mwese banywanyi bacu bana natwe mu nkuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no chaîne yacu ari nayo yanyu ya YouTube Shiramatsiko TV. Nane n'umwanya yagize ko ari karagaruka ko cane irya nino nga mu gihugu c'u Burundi, aho tugaruka ku makuru abahambaye abari karagaruka ko cane irya nino. Muri kano kanya tugiye kubabwira amakuru yihuta cane ariko aragaruka ko cane. President Ndayishimiye Evariste atangaza ko yamaze gufata ya mabandi yarafukamye igihugu mu nda na cane cane mu gisata cy'igitoro. Muri kano kanya turaza kubabwira umurwi ukomeye cane President Evariste Ndayishimiye avuga yuko agira ngo yerekane umurwi nyine wahora unyegeza icyo gitoro. Twa twababwiye amakuru yuko Geneva yavuga yuko ku ma station ya essence bamwe baba bafise amavewiti ndetse n'ababandi b'abategetsi bakomeye ndetse n'abakire bakomeye batahora bajya gutonda aho ngaho nyine igitoro abandi basanzwe bakigurira, nyamara ngo boho ngo bafise amastoke mu ngo zabo bagiye bastoka bimwe nk'ibyo bakoze mu gihe Ndayishimiye yahindura amafaranga yabo ibipapuro. Ni igihe nyine abategetsi bakomeye cane ndetse n'abandi barwiza tunga bari bagiye barafata amafaranga bakagenda bayanyegeza, maze mu gihugu haza kuvyuka ikibazo c'amafaranga aho nyine Ndayishimiye yagize ibipapuro ariko nanone ikibazo nticyahera. Kuri ubu ngubu Neva atangaza yuko ibintu byajeje kujya mu buryo bivanye nuko yashize ko iperereza ryiwe rikurikirana ibijanye n'igitoro. ngo ni mu gihe leta yari ifise reserve barabiye kugene igitoro kirangurwa yakagombye ifise reserve y'igitoro c'amezi 4, ariko kuri ubu ngubu nta n'inima nimwe iboneka. Aho Ndayishimiye kuri ubu ngubu yagiye kuri ico kibazo akabonaho igitoro cahora kija. Turagize iminsi turababwira ubusuma bw'igitoro mu Burundi busumwa, aho bamwe bavuga yuko igitoro kimwe cyahora kiva ku ma station ya essence maze kikajanwa ku madepo yandi yo mu Kinywabi, maze icyo gitoro kigafatanywa n'ico bahora barangurira hanze y'igihugu kije nyine mu isoko y'Ikinywabi, maze icyo gitoro kikagurishwa kuri bamwe mu bategetsi bakomeye cane batabashaka gutonda ku ma station essence, maze icyo gitoro kikagurwa ku mafaranga y'umurengera. Muri kano kanya turaza gukurikira President Evariste Ndayishimiye ndetse turabire hamwe n'abo basoma bahejeje gufatwa, harimwo na Shabani Nimubona umukuru w'imbonerakure akaba n'umushinga amateka wa CNDD FDD wegereye Reveriyano Ndikuriyo watowe, ariko umushinga amateka amaramaza ubutegetsi bw'u Burundi ndetse uwo mushinga amateka atagira amashure, aho bamwe n'abandi babona yuko gutora umushinga amateka nk'uwo ari ukwimaramaza, ari byo byerekana ko mu butegetsi bwa CNDD FDD utaba umutegetsi kubera ko ushoboye, ahubwo uba umutegetsi kubera ko ushoboye kwica. Muri kano kanya turaza kubabwira byinshi bejeje kudushikira ko biratangazwa na President Evariste Ndayishimiye. Tubabwire abo basuma ni bande, biriko biragenda gute. Kwa tugize iminsi tubabwira inkuru ya Shabani Nimubona nyine uwo mushinga amateka wafatanywe amabido arenga 198 y'igitoro cyari kibitse mu rugo iwe. Icyo gitoro nyine kikaba cyahora gicuruzwa na Saidi, bivugwa yuko amubereye inarume. Icyo gitoro nyine kikaba cyarafashwe hagakurikira ko iterabwoba rikomeye cyane Shabani Nimubona yagize ku mupolisi w'umukoloneli Placide, Lieutenant Placide, aho nyine yateye ubwoba cyane. Kuri ubu ngubu akaba yari yabaye ahamagawe i Bujumbura kugira ngo barabe ukugene bakingira umutekano wiwe, ariko amakuru twahejeje kumenya nuko Ndayishimiye iyo nyine yamutumye ko kugira ngo izo mbonerakure zitaza kumugirira nabi, kugira ngo abone nuko akora amatohoza. None rero abo bose bafashwe boba bari hehe, byoba byagenze gute? Neva yoba yaramenya abo basoma gute, aho yavuga yuko nyine ngabo bakagombye kuba bakingira igihugu aribo bagitembeje. Muri kano kanya rero tugiye
tugiye kugaruka kuri byinshi biriko biragarukwa ko cane. Tugaruke ku ntambara iri hagati mu bategetsi ba CNDD FDD, Reveriyano Ndikuriyo ndetse n'umukuru w'igihugu ntago bariko bararabana ryiza, bivanye nuko Reveriyano Ndikuriyo nyine ngo nawe ari umwe mu batovyi bariko baratobera Perezida Evariste Ndayishimiye, uwo yamaze no kwipanga yuko ariwe ashobora kumusubirira amatora y'umwaka wa 2027 ategekanijwe. Ni mu gihe Reveriyano Ndikuriyo nawe nyine yongewe ikindi kiringo co kuba yarongora umugambwe CNDD FDD. Nibwo bwa mbere vyari bibayeho kugira umugambwe CNDD FDD uhawe igihugu kuva mu mwaka wa 2005. Kuri ubu ngubu hakaba hagize imyaka irenga 20 uwo mugambwe urongoye igihugu, ariko nanone bikaboneka yuko igihugu capfuye. Ni bande Ndayishimiye yagiriza yuko bari barapfukamye igihugu mu nda, kuri ubu ngubu bakaba babonetse. Byose nyine tugiye kubigaruka ko muri no nkuru twaguteguriye. Batarafyonda kuri sabone, wakoresha kano karyo ugafyonda ko kugira ngo uzurabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri no chaîne yacu ari nayo yanyu ya YouTube Shiramatsiko TV. Kuko nari mpejeje kubikubwira, reka tubanze twumvirize Perezida Evariste Ndayishimiye tubone kubabwira n'ibindi biriko biravugwa cane. Jewe iyi gesto y'igitoro je ndabwire neza, abahinga bazi kubiharura bakubwira yuko igitoro twinjije kuva mu kwezi kwa11 ubu twoba dufise reserve y'amezi 4 aza. Jewe ndagenda baranyeretse kuko si Burundi bwa mbere bugize ingorane mwene izo gesto y'igitoro. Jewe ndemera ndirya ndimara kugira ntihagire umenya ko ndiko ndakoresha digitalization ya gesto y'igitoro. Ndirya ndimara ndayishira ngaha. N'ubu rero igitoro rero nuko candigira mu bindi bikorwa ngo ndahejeje ashagwa ndatsinze ruraye. Reka ahubwo wamenga ni hamwe uvuze uti ubu rero ndabahaye inzira y'ubusuma, wamenga natanze inzira kabisa. Umva je naciye ngenda nkubita agati mu ryinyo niruka mu yandi madosiye, nirya dosiye nayihejeje. Perezida Evariste Ndayishimiye atangaza ko yamaze gufata ya mabandi yarafukamye igihugu mu nda, na cane mu gisata cy'igitoro. Perezida Ndayishimiye muri iyo video avuga ko yiriye akimara kugira abanyagihugu baronke igitoro, ariko birangira atabonye iyo igitoro kizimanganira. Ariko yanahamurije abanyagihugu bamenyesha ko amabandi yarasanzwe afukamye igihugu mu nda yamaze kuyamenya abo biba igitoro ngo agiye kubashira ku karubanda yereke isi n'abarundi abo bantu batuma igitoro kitaboneka neza mu Burundi. Makuru y'ibanga dufise nuko nyine hoba hamaze gufatwa abategetsi benshi cane boba bagira uruhara rukomeye cane kugira ngo igitoro ntikize. Ni mu gihe Neva yabandanya avuga yuko hari abategetsi ngo bahamagaye ko mu gihugu c'u Burundi himirije kudeta ko batahirahira ngo bazane igitoro kuko igihugu kirimo kudeta ngo ntago cyazabona inyishu. Uwo mutegetsi nyine ngarongera avuga yuko Uburundi butabona amafaranga yo kwishyura icyo gitoro kuko buri mu bibazo bikomeye cane by'ubukene, aho inzara izura inzara. Leta isa nkaho igiye guhera kuko yananiwe no gutorera inyishu utubazo duto na dutoya. Gutyo umutegetsi rero akavuga yuko izo kompanyi zahora zizana igitoro mu Burundi zitahirahira ngo kize. Neva turamenyereye kumwumva aremesha abarundi yuko umuti w'igitoro ugiye kuboneka mu minsi canke mu gihe bitandukanye. Perezida Neva yagumye aremesha abanyagihugu ko umuti w'igitoro ugiye kuboneka. Mwibuke ko n'igihe yatanguza urugamba rwo gupfunga uwazo ari umushikiranganje wa mbere General Alain Guillaume Bunyoni, kuri ubu ngubu ari mu iboro rya Gitega, akaba ari mu bitaro vya Gitega ariho arwariye nyine yari yakuwe muri iryo bohero. Yamwagiriza ko ari we yadindije ivy'igitoro
yanamwagirije ubugambanyi bwo kugara igitoro kugira ngo abanyagihugu bazoce baja mu marabara mu migumuko. Icyo gihe yavuze ko agiye kucifatira mu minwe Bunyoni amaze gupfungwa, ahubwo abanyagihugu babonye igihushane, igitoro carabuze burundu, ahubwo n'amahera y'u Burundi aca aba amwe mu mahera atizewe bivanye n'ingene yataye agaciro. Haravuzwe ubusuma canke ukwiyugaranira ko ku masoko y'igitoro. Umuti yavuga cane na Angelina umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Neva. Bikavugwa ko yashinze ishirahamwe ryitwa Prestige ridandaza igitoro rikanagishora muri Congo mu bice nka Karemi, Moba, Baraka, Uvira, Masisi ndetse na Fizi. Igitangaje nuko ico gitoro Prestige idandaza muri Congo abakongomani baheza bagasubira kukizana Kavimvira n'Agatumba bakakidandaza ku Barundi kandi ku mahera menshi y'umurengera. Mbega yemwe mu bantu Perezida Neva buca ashira ku mugaragaro hoba harimwo n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye Ndayuba, kuko nawe yavuzwe muri ivyo vy'igitoro, kuko uyo niwe agenzura canke yihariye isoko ry'igitoro. Abasigaye niwe abaha ico aba ashaka. Reka twizere ko Neva agiye kurengera impazwa z'Abarundi kuko nico yarahiriye. Kuri ubu ngubu tukaba twababwira yuko mu makuru dukura amasoko yacu nuko Shabani nimubona ndetse n'abamwegereye n'abahora bamushigikiye kuri ubu ngubu bari mu yabira. Neva ngafise gufunga buri wese agaragara muri iyo dosiye. Abategetsi ni bamwe na bamwe bose bafise ubwoba ko baba bagiye gukorerwa nk'ivyo wazara umushikiranganje wa mbere wa leta yiwe General Arengiyome Bunyoni yakorewe. Kuri ubu ngubu amakuru ariko aradushikira akaba ari amakuru ateye ubwoba. Ndashimiye yarakaye cane. Kuri ubu ngubu hari ubusho buriko burakorwa neza bugakorwamwo bamwe mu bapfungwa bari basanzwe barimo bakajanwa ahandi mu yandi mabohero. Kuri ubu ngubu ibohero rya Gitega rikaba ririko rirategurwa neza ngo rikaba ryiteguriye kwakira abandi bamwe mu bihangange ngo bahora bakorana na General Arengiyome Bunyoni kugira ngo baburishe igitoro. Kuri ubu ngubu abanyagihugu ndetse na bamwe mu bategetsi bakomeye cyane bakaba buzuye ubwoba, aho bivugwa yuko hari n'amasaka akomeye cyane yagiye aba ku ngo z'abategetsi. Akaba ariho Neva nyine yagiye atahurira ko burya ngo igitoro cyose cyazaga maze abategetsi bakagikura ku masitasiyo ya essence maze bakakijana mu ngo zabo. Aho kuri ubu ngubu bari bafise ububiko buruta n'ubwa leta. Ni mu gihe Neva avuga yuko yari yiteguriye ko afise stoke byibura y'amezi 4 imbere, ariko kuri ubu ngubu akaba atani nima nimwe. Ubu ngubu abanyagihugu bakaba basa nkaho bagira baje mu mabarabara, ariko nanone akaba buhumuriza yuko ico kibazo coba kigiye guhera kuko abo basoma bose nyine n'abashaka umutobera bose yajeje kubafata. Kuri ubu ngubu akaba avuga yuko bagira ngo bamutembagaze ku butegetsi, bakaba bari barateguye umugambi wabo neza. Reka dusubire tumwumvirize, turaza guheza nyuma ya makuru tuze no kubabwira nandi menshi cyane abari karagaruka ko cyane irya nino. Ndabuhera ntabonye igitoro mu bene gihugu nibiki, ubwato bwa mbere ubwa kabiri bihera ntabonye igitoro mu bene gihugu nibiki. Niyo rero nahamagara inspection generale de l'etat ndabiri igitoro cyaroye byo banyeretse nakamara maza muca tubishira habona, tubishyira habona. Nka societe civile ya mbere ari kunyereka neza ingeri igitoro kiriko kiribwa kuko cibigwa mu. Reka je ndabereke ubu ndazi yuko aba bantu bitwa rero babandi babakire b'abanyamahera muri gihe mubona bijya biduga vyiza bihagarara mu ibarabara bose bafise amasitoko. Butarafyonda kuri sabone canke subscribe ukoresha ururimi rw'icyongereza wagira ko ugafyonda ko kugira ngo uzurabana natwe igihe cyose. Turakengurutse cyane kuri mwe mwese mwaduteze yompi kuva mu ntango gushika ku musozo. Bibe byiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.